Это животное. На лягушку похоже. Раиса Ижкарысь ляб адӟисьёслэн 53 номеро нимысьтыз школаязы дышетске. Нылаш туж яратэ лыдӟиськыны. Табере пӧйшуръёс но будосъёс сярысь эшшо но трос тодо, шуэ нылаш. Я всегда интересовалась миром животных и растений, но мне было сложно наблюдать все вот эти детали, как называются животные. А сейчас, благодаря вот этим книгам, я более точно обо всём узнаю. И хочется каждый день брать книгу, читать, читать, ещё раз читать. Кузебай Герд нимо музейын «Горд книгаен» тодматскон ортчиз. Ижкарысь ляб адӟисьёслэн 53-тӥ школаысьтызы пиналъёслы куараен потэм аудиокнигаен тодматӥзы. Кинлы ке кылыса умойгес валаны, нош кин ке суредъёсты кутылыса. Ляб адӟись яке сукыр — котькудӥз быгатоз «Горд книгаез» лыдӟыны. Книга поттэмын рельефно-точечной шрифтэн, копак адӟисьтэмъёслы. Собере рельефно-графической, тоже рисунокъёсын. Собере говорящий, со звуковой шуиське. Но плоскопечатной, обычной шрифтэн. «Горд книгаын» Удмурт Элькунысь будосъёс но пӧйшуръёс. Книга вить экземплярен гинэ, но со тырмыт, шуо ужасьёс. Книга школаосы мыноз, озьы ик сое шедьтыны луоз ляб адӟисьёслы элькун библиотекаысь но. Вероника Ваулина, Любовь Волкова, Григорий Фомин, «Мынам Удмуртие» телеканал. У этого животного русской выхухоли, которая у нас